Assalamu alaikum. Knowledge Test episode 4 or mazé onora beggúnore welcome. Aijjar video íba beci hoilé beci special itarar lai, zetará niki Rohingya asé. Aijjar video íba Rohingya community r lai beca beci special. Okay, one episode íba saiyó dé óile bout kessú cíki faribán. Onottú en hodún hotá forai giyé dé, ziín niki aijjar video íbar mazé cíki faribán. Onora añárar fúañti cúru óite céc foijjonto tákon. Assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullah. Keén asó dé? Alhamdulillah, bála así. Muúntu zibá 25 tarík aiyé dé, 25 tarík íba ki din one hoi faron dé? Muúntu aiyé dé 25 tarík íba August masor 25 tarík. Toi ibá óilde hás gorí añára Rohingyalla bóli ere hala din bóli hoiyóre uggúa dase semme goijjé. Kiyólla hoilé añára Rohingyare Arkanottún Mog edde Bormaye mili zuri dase genocide gorí duñraiyé dé din ibá. Te hótolla añára Rohingyattún dase 25 Augustor din hóde híbare dase háyat mani kiyamot foijjonto dase noforon sa. Ji, one 25 August íbar babote duniyare ki hoitó son? Duniyare hoitó sai dé mani ki añárare dase zulum goijjé dé din ibá. Zeén niki añára dase duniyattú yián sai, añára zeén niki nizor hók loiyóre dase añára Arkanor mazé wafes zait fari. Zeén niki oinno koumottú dase zeddúr kuáre asé, añára yó safe zone loiyóre dase mani, añára yó dase hók loiyóre dase Arkanot zaito sai eddúr. Muúntu zibá 25 tarík aiyér, íbar babote tui kessú hoi faro né? As I am a singer, añí ki hoi fari hoi faro né? E video hontú tuliba? Aijja tuliyum. Aijja tulile hailla binna. Hailla binna 8ta baze añára uggúa English rap song, Ruhelkan rapper zibá pec asé. Íbar mazé añára zedún hosto niki asé, beggún añára explain goijjí. Onora beggún zaiyóre saiba. Eddúr? Ya. Te 25 taríkor babote tui duniyare ki hoitó só? Duniyare hoitó sai dé, añárattún añárar decót zaito sai. We want justice. What the Myanmar government did with us, it's not just a good thing. It's like they burnt our home. So they rape our mothers, our sister. Zedún niki añárar uore zulum goijjé. We want justice for that. And we just need, we are seeking just for the justice, and we just want to request to the world, please try to do something that we can return to our motherland. Thank you. Okay, 25 tarík íbar mazé tui, tuáñr moto young generation ore ki hoitó só? Tuáñra beggún mathot zaiba, zeddúr faro eddúr zou diba, duniyai zene hóbor fa. 25 tarík diba ki, ar añára ere hondilla halotor mazé guzoredde anda háibolla buli. Assalamu alaikum. Thank you, bhai. Muúntu zibá 25 tarík aiyér, íbar babote tui kessú hoi faro né? Ji. Ki hoi faro dé? 25 August íbar babote añí kessú zani dé, 25 August íbar mazé añárar kessú baf báiyain, añárar kessú maa bóinain ókkol Arkanor mazé beca beci haça ókkol háiye ar zulumot accíl. Toi 25 August íbar mazé añárar baf báiyain ókkol bout dóri dóriyóre Arkanor bútore ziyól di félai dé asé. Ar kessú báiyain doriyar mazé faní hái mori giyói, ar kessú guli mari, ar guli goríyóre kafer ókkole mari félai dé asé. 25 August íbar mazé añára Rohingyar duniyattú bisar sai, añárar nizor decgán nize faibolla buliyóre. Ar hár ekkán thaimor mazé añára entezar gorí dé 25 August íballa buliyóre. Añárar kessú dukkór hotá ar endilla ocántir hotá share goríbolla. Ar 25 August íbar mazé añára beca beci hosto ókkol faiyóre Arkanottú dáiyóre Bangladecor mazé aigiyói. Toi 25 August íba añárattú honóttor mazé foórai nozaibóu. Kiyólla buli hoilé 25 August íbar mazé beca beci endilla añárar baf báiyain ókkol, añárar maa bóinain ókkol beca beci hosto faiyé dé asé. Ar 25 August íba de honóttor mazé añára foórai nofaijjóm. Añí ekkán onorare message dito saidde, 25 August íbar mazé añárar ekkán ziín hosto ókkol faiyé, añára ziín hosto ókkol faiyé 25 August íbar mazé, toi honóttor mazé onorá nobúliba. Ar 25 August íbar mazé añára zendilla hosto faiyé, hosto íinoré añára duniyar muúntu aníyoré fottí ekzonoré deháito sai. Kiyólla buli hoilé, e 25 August íbar mazé añára beca beci hosto ókkol failám. Yián honóttor mazé onorá nobúliba. Ar 25 August íbar mazé duniyaré eén ekkán añára zanai faijjum dé, añára 25 August íbar mazé hondilla hosto ókkol faiyé dé iín hámaká añára fottí ekzone zahér goríyum. Ar zodi añára zodi 25 August íbar mazé ze hostogín faiyé iín zodi zahér nogorí dé óile añárar nizor decór nizor zennán zaga accíl, yián añáráttu sáf kiliyar búli zaibói. Kiyólla hoilé báiyain ókkol, 25 August ibá de onorá zano, bout zone zano, 25 August ibá zodi onorá foórai felódde óile, honóttor mazé onorá nizor dec, nizor zaga honóttor mazé zai nofaribá. Yiánolla bóli hoitó saidde, hár ekkán thaimor mazé 25 August ibáre monot rakíba. 25 August ibár mazé Tuñí duniyaré ki hoitó só? Añí duniyaré hoitó saidé yián, añárar zaga, añárar endilla tiañ foicá accíl, añárar zaga zennán asé, yiánor mazé añára wafes zaibollá sai. 25 August ibár mazé tuáñr moto zun youth generation asé, itaráre tuñí ki hoitó só? 25 August ibár mazé añí añár endilla báiyain ókkol asé dé, taráre hoitó saidé, hár ekkán thaimor mazé añárar Ruáingallá, añárar endilla maa bóinaindólla, añárar endilla nizor zagallá añára bisar sai duniyattú. Ji bái, cúkuriya. Hás gorí one fusár goijjé yíanolla bóli beca beci cúkuriya. Toi hár ekkán thaimor mazé báiyain ókkol, añí ekkán onoráre hotá hoói, hár ekkán thaimor mazé báiyain ókkol, e hotágan mone rakíba. Hotá yián ki bóli hoilé, onorá toó boóut zone zano, 25 August ibár mazé añárar maa bóinain ókkol, añárar baf báiyain ókkol, añárar zennán zaga accíl, zaga yián haríyore leférai dé, kessú zalem militariye zulúm gorí ar Mok ókkole zulúmi goríyore. Iín zodi onorá zodi búli zogói dóile, honóttor mazé nizor zagánor mazé zai nofaribá. Yiánolla bóli hoitó saidde, añára zidigín hoctó ókkol faiyí, iín bekkín duniyar muúntu tulí dóriba bóli acá gorómor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ken asó bái? Alhamdulillah, Allaye bála raikké bái. Muúntu zibá 25 tarík aiyér, ibár babote tuñí kessú hoi faró né? Becók hoi fari. Ki hoi faró de? Ítara eçé hodúne bol kéla, hodúne nacer, hodúne tal bazana gorér. Ar muúntu zibá 25 tarík aiyér, ibár babote tuñí kessú hoi faró né? Oboicco hoi fari. Kiyólla hoi nofarim bóli hoilé ibá toó añárar ferecanir din. Onorá beggúne hoi faró, 25 August ibá kiyór din de nán? Ze dinor mazé añárar maa bóinain ze din niki asé, inoré rari banaiyé dé din. Ar añárar baf maa, añárar bái boinnainore haçiyóre oinor talot mela maijjé dé din ibá. Ibá añáráttu hámica monot rakón sá. 25 August ibár mazé tuñí duniyaré ki hoitó só? 25 August ibár mazé añí duniyaré hoitó saidé uán, mani añárar deccánor mazé añára keéne cántir sáte zaiyum. Ar añárar ziín niki sócombottí accíl, iín ki añára sóiyi rait loiyóre zeilla niki decór mazé zedún koum asé, fottí uggúaye zeilla niki rait fa, éilla añára yó rait faibollá bóli yían añára duniyaré hoitó sai. 25 August ibár mazé tuáñr moto zun youth generation asé, itaráre ki hoitó só? Mani añár dilla zetará youth ókkol asé, éilla young generation fuain ókkol asé, itaráre hoitó saidde añár torfóttun, onorá fottí zone awaz tuló. Añára zeénti niki añára deccánor mazé sóiyi salamote zai fari. Kiyólla bóli hoilé onoráttu iín gorón sá. Kiyólla añárar maa bóinain, añárar burá dada ókkol, añárar baf ókkol Bormár mazé ki aite aite eçé mani ki óiye, boóut boc ói giyói. Zetór mazé boc ói giyói goi, ítarattú ehón dec loibollá bóli ki nái. Ítarar hotá ókkol hoói nofarer, ítarar hotát ehón pawar nái. Ehón pawar asé dé hontarar galot hoilé, hontaráttu bóli hoilé, zetará niki young generation youth ókkol asé, ítarattún pawar asé. Tóile zetará niki student youth asé, éilla elómdar báiyain ókkol asé, onoráttun hotá iín hoó foribó. Hashtag mari mari hotá iín zeilla niki world wide or mazé hoó fodé, éilla gorí óre onoráttu hoó foribó. Ji bái, cúkuriya. Okay, thank you. Muúntu zibá 25 tarík aiyér, ibár babote tuñí kessú hoi faró né? Hoi fari, zeénta niki añára Bormár mazé 25 tarík ibár mazé añára Bormáttu aigílam boi. Toi yíanoré din ibáre añára ki gorí, mani yad gorí gorí. Toi zeénta same violence añára Bormát face goijjí, yíanoré añáráttu dilor mazé abar, mani yían furi ói uçé añáráttu dilor mazé, añárar dilot yían házir ói uçé. Toi yíanolla bóli añára bicí yíanoré din ibáre yad gorí gorí duniyaré, mani yían zanaibólla, duniyar muúntu yían present goríbolla añára beggúne ki gorí, yíanoré mani falon gorí din ibáre. 25 tarík ibár mazé tuñí duniyaré ki hoitó só? Añárar demand óilde duniyar fokkóttu, mani duniyar torfóttu añárar demand óilde añárar decór mazé añáráre zeto taratari fare, añárar full, mani ziyán añárar hók asé yían loiyóre añárar decór mazé wafes loi zaitám. Tuáñr moto youth fuain zun asé, unoré 25 tarík ibár mazé zibá genocide day asé ré añárar, ibár mazé ki hoitó só? Toi hás gorí ítararé yó mani zendilla añí zendilla báfir, endilla fura community r mazé share goríbolla, yíanoré mani tulí dóribolla, duniyar muúntu voice, ziyán añárar abas asé, yíanoré duniyar muúntu tulíbolla. Toi yían añí request añár torfóttu, añárar youth generation or hañsé. Muúntu zibá 25 tarík aiyér, ibár babote tuñí kessú hoi faró né? Fari de. Ki hoi faró de? Ibá 25 tarík, zeén niki muúntu 25 August aiyér, ibár babote ibá aiyér de tákile añára zeén niki Borma Myanmar mazé zulum goijjé, rape goijjé, añárar maa baf ókkolore rape goijjé, ar añár bái ókkol, maa boin ókkolore mari félaiyé. E 25 tarík ibá añí hoi fari de. 25 tarík ibár mazé duniyaré ki hoitó só tuñí? Añí 25 tarík ibár mazé duniyaré hoitó sai de, mani bisar didde añár maa boin ókkolore mari félaiyé de, yían añí bisar sai duniyaittú. Ar añárar deccánor mazé añára abar wafes zai faribólla, yían añárar bisar sai duniyaittú. Okay, aijjar video ibá onoráttu keén laiggé añí hoi no fari. Añáttu kintu beci óile beci ocánti laiggé. Karon en hodin hotá forai giyói 2017, 25 August or babote. Hotágin cúru óite céc foijjonto abar monot foijjé. Cécottú arekkán hotá hoói, 2017, 25 Ogostor hotá añára monot gorí aziyar bídiyo ibár mazé. Next bídiyor mazé onorá ki saitó só hoói aiccó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.